mina olen Tiina, IT teaduskonna tudeng ja tutvustan teile TalTechi majutusvõimalusi ning nippe, kuidas endale ühikesse koht saada. Tehnikaülikoolil on kaasaegsed ühiselamud, mida haldab TalTechi üliõpilasküla ja meil on kokku ligi kaudu 2200 majutuskohta. Enamik ühiselamuid asub Mustamäe linnakus, ent neile, kes soovivad elada kesklinnale lähemal, pakub majutusvõimalusi 600-kohaline Siidisaba ühiselamu Kristiine linnaosas. Samuti on meil ühiselamu Kohtla-Järvel Virumaa kolledži lähedal. Mustamäe linnakus asub ka korteritüüpi pereühiselamu. Tegemist on esimese ligi null energiatasemel renoveeritud ühiselamuga Eestis. Kuna tegemist on pereühiselamuga, siis siia on oodatud elama TalTechi tudengipaarid ja väikelastega tudengipered. Kõikides ühiselamutes on erinevad toatüübid, mis võimaldavad valida nii üksi kui kahekesi elamise vahel. Kõik toad ja köögid on möbleeritud ja kööginurgad sisustatud tehnikaga. Tudengil endal on vaja kaasa võtta vaid voodipesu, köögitarbed ja kõik soovipärane, et luua endale ühikast mõnus kodu. Kogu üliõpilasküla katab kiire wifi leviala, mis tõttu ei ole ühikas elades juurde vaja maksta internetiteenuste eest. Samuti pääsed ühikavõrgust mugavalt ligi õppetööks vajalikele andmebaasidele. Ajalisi liikumispiiranguid TalTechi ühikates pole ja sisse välja saab liikuda mugavalt kiipkaardi abil endale sobival ajal. Sellegi poolest saavad tudengid ennast turvaliselt tunda, kuna ööpäevaringselt kannab turvalisuse eest hoolt turvateenistus. Lisateenustena saab kasutada selvepesulaid, jalgratta ning mootorratta parklaid. Kõikide elamute juures on ka autoparkimise võimalus. Sportlikud tudengid leiavad Mustamäe kampusest lisaks spordihoonele ka erinevate spordiseadmetega välijõulinnaku ning tennise, korvpalli ja võrkpalliväljakud. Ühiselamute hinnad on väga tudengisõbralikud ja kuna hinnad on fikseeritud ja sisaldavad kõiki kommunaalkulusid, teeb see kulude planeerimise väga lihtsaks. Iga õppeaasta alguses kandideerib ühiselamu kohtadele umbes 400-500 tudengit. Selleks, et ühiselamusse koht saada, tuleb jälgida üliõpilasküla veebilehel kohataotluste esitamise kuupäevi ja esitada avaldus õigeaegselt. Kuna kohti jagatakse taotluse esitamise järjekorra alusel, siis tasub avaldus esitada kandideerimisperioodi esimesel päeval ja kohe esimestel minutitel. Lisaks soovitame kohataotlust tehes esialgu valida koht jagatud kahetoalises toas, kuna neid kohti vabaneb kõige enam ja nii saab kindlustada majutuskoha õppeaasta alguseks. Hiljem juba koha peal olles on soovikorral võimalus taotleda koht privaatses toas ja ümber kolida. Juhul, kui on soov sõbraga kokku kolida, siis tuleks esitada ühine taotlus ja üliõpilasküla püüab selle sooviga arvestada. Mõnikord ei õnnestu sõbraga kohe õppeaasta alguses koos kohta saada, kuid tasub oodata. Mõne kuu möödudes on tõenäosus suurem. Üliõpilasküla 2200 elanikust on üle kolmandiku saabunud välisriikidest. Siia satuvad kokku inimesed erineva rahvuse ja kultuuriga, mistõttu on siin väga huvitav ja mitmekülgne elada. Juhul, kui sul on majutuskoha osas erisoove, siis anna sellest üliõpilaskülale kindlasti teada. Täpsema info leiad üliõpilasküla kodulehelt taltech.ee/campus.